الزول في الاول مرحبا يسون. السلام غاتسيري كنت فغام ساقي قد نهضر في الماتش كثر جون تربح الله جاسك بيان ايفيدامون نوالي في ليكيب من الفار باسكو تواليم تليوث الحاجه كي كونسيرن ليكيب كاينين الفار تواليم بلي ماشي سي ولا جاسك كسعان ريالمون المشاكل لا ميم ليكيب من الفار سعى المشاكل مي ماشي دو ميم نيفو نوري لي نيفو المشاكل اللي سعى ليكيب لا جاسك المشاكل اللي سعى ليكيب من الفار سي كومام سي دو موند كومبليتمون ديفيرون. هاد اللغه الفلاس ديال لا فيديو هيكي اللي كنت نهضر في الماتش اللي كيظلي لا فيكتوار من لا جي اس كا يظل لي كونطا ليكيب من الحرس الداني ماتش اميكال اللي تخدم لا جي اس كا ديال الجزائر لا فيكتوار كاين نهضر في الناس دونك تثرت كيما تابوني مع لاشين الحاجه تاع مزوروث سي مرض نهضر في لا فيكتوار كايني لا جي اس كا يظلي لي بوت نحذف لكذ نايت سالم ان ماتش نزرب باللي اون رياليتي لو ريزولتا نو كونط با فيك تخسر ذا الماتش نيعدان تربح كونتر برج منايل كونتر الزاويه وابري تخسر كونتر سي سي 3-0 وابري تخسر تربح 2-1 كونتر الحراج لو ريزولتا نو كونط با باسكو النت بلي لا بروميير شوز ا فير سي كو الا قد لعب لي جونير يلعب كونتر l'équipe من الفار دون موان دو 10 جور دون 8 جور هاد لعبه كونتر ليكيب كي لا كوب دو لا كاف دونك الا قادرين ذي الريتم الا قاد يخشم ذي الريتم الا قاد لعبن et le score on peut dire que ça part mais il y a un point positif qui est quand même où c'est تكسر الريف c'est l'apport اللي جوار كاين نحذفها لكن surtout نايت سالم puisque يتلمس il y a un manque de joueurs que ce soit اوقاسين لي جوالي يلعبني تلماس ترايلين سي دي جوال زعما بروجيتين زعما داز الانخلاء نهضر في لو كان يتسلم لا فان سيزون كاين هذا نهضر في الجوال كاينين نهضر في حذيفه فانتيك سي دو جوال زعما تخدم الروكي تلماس تي بلوس حذيفه رزات زعما دياوي لو موفمون نيا لاطاك جو بونس كو سي ان جوال في لا تكيل في لا اسطنبول هذه كيف لا سرزات هذه سلعب رزات هذه سلعب ذي الرول كي تي بريفي يلعب ديكس بو عليا يلعب ديكس حذيفه ابري يزمر يلعب دي انتيك ديكس نايت سلام است ان جوار كي بولي فالون يزمر يلعب كي لي بوستي تلماس ان جوار تكنيك مي نايت سلام نتوليت بليست ان جوار زعما هذا يروح ان بو بلو با دي تلماس هذه ليست ميليو روليور راه يعاوننا بنعبدي باسكو حوايج جورايلين يدس بنعبدي جو بونس با بنعبدي وحدس هذه يزميري ليكيب من الفار مرض نهضر في ليكيب من الفار تولي ملي شونجمون تاكتيك يخدمن et quand même il y a quand même une inquiétude surtout sur le plan des Thelmas نهضر دي Thelmas déjà il y a une inquiétude enfin وايلين complémentaire اللي كنت بنبدي après l'attaque c'est وذيلان ري 11 et donc نسعو بيان سور مدان دي Thelmas مي ارزات نسعو نسعو beaucoup de joueurs ماشي هاد لافنوك مي beaucoup de joueurs زعما هاد لافن après est-ce que تروحوا تلعب une seule pointe تلعبون 4-5-1 تلعبون 4-4-2 دو جوار سنزلا لا كذا لي هارون نزلا لي لو جوار ناريت بوجين غتلعب 5-4-3-3 4-4-2 لوزونج عند 9 جوار راه يقرب نار تلماس اون لوكورونس هذه اللي حذيفه يزما اللي خدم لو رولا كيني سور ابري سي لي شوا دو لونترينور باسكو نسلياس اسطنبولي دي هضرن la différence qu'il y a les deux groupes le groupe qui est la CAF et le groupe qui est dans le championnat dans 15 jours il y a un écart balak match de niveau le niveau que tu aurais les Caragini ou ça nous a été prouvé chez les Verdun ou tu auras la même chose mais il y a un écart la largesse de l'effectif and then tu vois l'effectif la CAF il est restreint et donc tu peux pas te permettre les erreurs tu peux pas te permettre les choix voilà c'est des choix qui sont définis après c'est un à deux joueurs donc il faut pas se tromper sur وين l'avenir c'est le must وين l'avenir زاد surtout à l'extérieur et pour des joueurs qui ont réellement l'expérience de l'Afrique et il faut faire avec t'as pas vraiment le choix تعذر الشوي اللي قد تلعب سوي ذيلان ابري يظل نولي يبضد كاسيم يبضد تيزوزو هذه يخشم ديال الجروب هذه نطريني مي كاسيم فوالا ابري اسكو لي باراي بروشينمون جو نو بونس با شحال يقول نطريني راه شحال يقول لا اوت سي لو ميم كا لك دومبيا كو جو بونس دومبيا مازال يسعى الريتم دومبيا مرض على لابروش دو ماتش
vaut mieux تروحوا d'une charnière centrale بوحكاك كروم que دومبيا بوحكاك parce que c'est vrai est-ce qu'il peut se transcender des matchs اللي يشوفوا لي كاليتي نسوي مي الريتم مازال يخص شويه دومبيا وين ولات من دي الماتش سي سي من دون لي ماتش يلعب كثوره ولا سي ان جوار qui manque de rythme. Voilà, يجمر يلعب شي طوح مي يوتيز ميرالا dans un match à haute intensité يوتيز ميرالا. L'information كتمشي طوح لا جياسكا لا ريزيرف لا جياسكا خسر كونتر ليكيب ناسيونال دي U20 خسر 2-1. C'était un autre match amical, c'était un très très bon test et la réserve la جياسكا يقلا قتوغال c'est une priorité نسيت c'est une priorité parce qu'un سيديو سنه يتسلم ان سيديو سا حذيفه ان سيديو سا نزله ان سيديو سا بوعاليه ان سيديو سا عكل جوار كان سيديو سان وين سيديو سان دي جوار ميغلين ديك من دي ليكيب وين سيديو سا ايتاب السلام يقلا من دي سي ار بي ان سيديو سان وين سان سي لا ريزيرف دونك ما نرزا لا ريزيرف la GSK va se couler dans une année, dans deux. Même si Karan t'aime Karan, H-Lema. Voilà. L'Algérie, il avait contre le Niger, la troisième journée, les qualifications à la Coupe du Monde et Qatar. À 20h, un match qui est assez abordable. Je pense que le faux pas, il est plus qu'interdit. Il est pas vraiment assez prévisible. Le faux pas est gagné de Tarouyara. Je pense que l'équipe nationale est le favori. Ça dépasse un petit peu plus le favori que le match de Djibouti. C'est deux. Nenad Bli, groupe Agadi, tu vois, l'équipe Burkina Faso. Voilà, c'est un match qu'on va débriefer bien sûr, comme des Guinée. Et c'est tout à fait logique. فرض نظر في le prochain match extra تبع لا جياسكا le prochain match officiel le phare contre l'équipe la جياسكا dans 8 jours. Merde, dès le début de la vidéo, les deux équipes ça a des problèmes mais deux problèmes de deux univers différents parce que les problèmes c'est à la جياسكا فرض نظر في السنة ودنيني ça va être très rapide et ça va être très clair ولا شو كذا شو ما كلام نولي بلي هاد des problèmes d'effectifs, ça c'est autre chose. Ça c'est autre chose. Le problème de la largeur, c'est l'effectif ou ça n'a rien à les joueurs. C'est que الحاجة نظام. Mais نسلب لي des problèmes de vol spécial, vol pas spécial, وين واقي كنا عطيت شحال وياقيني aussi la logique c'est que ويجي يديو سند أطفال الكلوب لو كدي سويرة تفل الكلوب لو كدي روح هذاك الشخص تفضل الكلوب لو كدي يكونوا تفهم الكلوب vous allez assumer le passif et l'actif du club. Donc, vous allez vous débrouiller pour faire une solution. C'est tout à fait clair. Tu gères un club, et ce n'est pas n'importe quel club. Tu gères pas un club de deuxième division, un club de première division, n'importe. Tu gères un club qui est finaliste de la dernière compétition africaine. Finaliste de la dernière compétition africaine. Tu gères pas n'importe quelle équipe. Faut voir les titres. Faut voir le club qui est la fait. Faut voir qui se les équipes. Donc tu vas te débrouiller. Donc ici le problème c'est à la GSK, des problèmes économiques, des problèmes de gestion et ça on le sait et on l'a dit à plusieurs reprises. Mais maintenant les problèmes c'est à le faire. Les problèmes c'est à le faire ils sont d'ordre footballistique. Ça a les problèmes au ballon, ça a les problèmes dans la manière de jouer, ça a les problèmes dans la stratégie. Parce que oui تابع la chaîne نهار du Sénégal dan في l'équipe نالفار et في la composition de l'équipe نالفار il a non 3-5-2 mais le phare qui reste sur 3 nuls des championnats. ثلاثة اللي ماتش نول يخدمن les derniers matchs نخدم 3 matchs nuls deux fois 1-1 à domicile نخدم 0-0 à l'extérieur. Et dans les 3 matchs gagnés, l'entraîneur Nelfar ici a 3 compositions. Il fait la tactique à 3 reprises. Il est dans le 3-5-2, il y aura le 4-4-2, il y aura les derniers matchs, il a c'est le 5-4-1, 5-3-2, 5-4-1. Donc, ils auraient les problèmes dans la défense à Tarouani, dans la défense à Tarouani, ça a les problèmes, ça a beaucoup de difficultés à s'assimiler. Il y aura le 4-4-2, il a réglé un petit peu le problème défensif, mais offensivement, il n'était pas assez percutant. Et il y aura le 5-4-1, pour régler encore plus. Donc, l'équipe Nalfar, c'est une équipe qui cherche et qui تحويس ليمانيس tactiquement باش يبدا في ليمانيس اسكو تلعب في 4-5-1 نا 5-3-2 نا 4-4-2 دونك مروالي ليكيب قاعد تروح تلعب في 5-4-1 اسكو ليكيب نالفار نيرتيد اسكو كونتر لا جي اس كا تلعب في 5-4-1 اسكو تلعب في 5-3-2 je pense pas la stratégie la plus logique سو شي يروح سوا يروح في 3-5-2 نيس واش يلعب خلال لي ماتش واش يلعب كونتر لي بوفل سوا يروح vers le 4-4-2 باسكو تولي غير يستادينس face à une équipe jeune, la GSK, même si la GSK تيوغاد
اون ايكيب كي نا با فريمون لو ريتم عندنا نوث نلعب اكثر لي ماتش كل لا جي اس كا وتولي غير يلعب 5 ديفونسور اما يلعب 5 ديفونسور جو بونس سا فا فير لافير نكوني 5 ديفونسور لافير لا جي اس كا لا تخدم عندها لا جي اس كا تيزمير تغلق اللعب تغلق ما تلعب هو تيزمير تمبيشي ان بتي بو les points forts dans le qui sont limités maintenant les points forts en scène ils sont vraiment limités c'est un joueur offensif qui est très bien qui est talentueux c'est un milieu de terrain mais c'est une connexion avec les joueurs et c'est le même problème que la GSK mais c'est un rythme donc vous voyez غير نروحوا en 5-4-1 non en 5-3-2 contre la GSK je vois pas نروحوا c'est le schéma يجينا donc c'est plutôt logique نروحوا vers le 4-4-2 non vers le 3-5-2 après quand même les matchs مازال هذا لي ماتش دي شامبيونا دونك ميم لي ماتش كي ديزيدو لازم لونطرينور اللي يبدا لا تاكتيك باسكو التولا ودو فناري مانسون تاكتيكمون دونك دان كوتي نسعى اون ايكيب نالفار اون ايكيب ماروكين يكس عندي بروبليم فوتبوليستيك دي بروبليم دو تاكتيك دي بروبليم دوردر الجو اللعب مثلا اللاعبين هو يلعبين نسعى اون ايكيب qui a des problèmes financiers, économiques, de gestion et ça toutes les équipes algériennes et c'est ça la différence entre le football algérien et le football voilà, le football marocain, tunisien, égyptien, voilà, c'est dans la gestion, c'est dans l'administration des clubs et les problèmes. Voilà, c'est pour ça, il y a des clubs qui ont des centres de formation, c'est une ADN de compétition africaine. On connaît Sahara et je pense pas que dans 2 ans, dans 3 saisons, parce que nous avons des centres de formation, des comptes d'entraînement. Ça a tous les moyens باش تبرودوي وباش دايرين ريغولي sur la scène africaine نكوني ثاني ندير لا فيناليست اذا الناس مسكين غادي بريمي تول سو ني با لوجيك معناتها هو ا لون تيرم يمكن يلقى تجير هذا الفوتبول يمكن يلقى تجير هذا ليكيبينك سو ني با لوجيك سي با لوجيك اسكو سي فيناليست قبل انا اسكو ايدين دي فيناليست اسكو سي غادي بريمي تول سي با فريمون لوجيك اباري ميرسي دام كي تبدا لا فيديو قلنا بلي ويك تفرج جاس كثوره ils vont se débrouiller il a qu'à définir une solution pour mettre l'équipe dans les meilleures conditions parce que ما l'équipe qui كثوره ساعات des problèmes d'effectifs تولمت باللي ساعات des problèmes d'effectifs واخي قال لي جوي سون با او نيفو واخي قال لي جوار دروسي قلان كل يوم شادين مام لونطرينور نتيد مام اسطنبولي كلي جوار ماشي خالي قلان ما كيغيرنو وثنت تساوي دارا دون دي ميور كونديسيون على المروك وثنت تساوي دون لي ميور كونديسيون ديال المروك اديرين شامبولي évidemment خدمنا un bon résultat la préparation du match et à l'approche du match c'est c'est 50% du résultat final nous voilà la GSK récemment de l'Afrique et les dernières années qui mettent sur l'Afrique à خدم des résultats parce que l'équipe تروحوا dans une bulle تروحوا داخل la bulle elle madame connaît la préparation il y a des habitudes de préparation de l'hôtel il y a des habitudes de préparation de sur place mais dès que tu vas on y va l'Afrique normalement ça va pas causer de problème tu vas au Cameroun à la Côte d'Ivoire à l'Afrique du Sud à tu vas au Maroc c'est quand même ذاك كيف le Maroc ماشي à l'Afrique centrale donc tu dois mettre l'équipe dans les meilleures conditions c'est une obligation mettre l'équipe dans les meilleures conditions possibles faut se débrouiller pour ça ودقي على المانا ماشي يمكن لا جيسكون فما سنيني نو سو ماتش نو كونسيرن با يسعى المانا الماتش يسعى مليح المانا وظن بلي يسعى مليح المانا يسعى مليح المانا كو شامبيون يجي الاخر داك ريف دونا با تسعى المانا مليح سورتو لي بلون دونك يفو با لا راتي ابري مونزمير راه داخل الاستاد ربحنا داخل الاستاد ربحنا نورمال ميما الزمان نخدم اون بريستاسيون مي كوني نهار زايمنا سيماننا دونك يا ان بروبليم نجي كان كي تقولي غاشي سي ان ماتش نو نغني سي با نورمال on était finaliste quand même l'année passée c'est des joueurs de quartier c'est l'équipe de quartier donc la préparation et la mise en place d'un travail اللي تواخذ من تيني لو سكرين لا ريوسيت ذوكيد لو سكرين لا ريوسيت نولدي تو بروفيد ودون تفابولي راه نكوني ودون شنو راه دي تيوري بلي ثقيل لا تيوري نو ثلاث لا تيوري لا تي مي اون بلاص لا تي براتيكي تبو دا ريزولتا هذا ما كان خدمت سور لو تيران هذا هو ريزولتا فوالا ضايقني ودنو غالا نتبع ليكيب الفرن وليس كتبدل نعطيك لا تاكتيك باسكو لي 3 كومبوزيسيون وندسكنا ثورا ils ont été utilisés dans les 3 derniers matchs Léo ça a été utilisé dès le début
depuis le début de la préparation sur je l'avais même la Coupe d'Afrique mais c'est n'était تنقول les deux derniers matchs est-ce que بدل la tactique et gagné on zara mais une chose est sûre c'est que l'entraîneur l'équipe نرفار يتخيل لا جياسكا يمكن تخيل دار l'équipe لا جياسكا الا قارن حقري مالنا ديونت قارن حقري مالنا لا جياسكا ساعه غيسم et je pense que ما لونترينور كي يخشم داخل لي دي الا قد في لا تاكتيك سبيسيال يزمر يخدم ليرور عندها الا قرا اتيخدم ابري سي ان ماتش غادي تولعب كو لو ميور غاني داخل الستاد بيان سور داخل الستاد بلاك ما يخشم الاربيتراج بلاك ما يخشم انت ذاك ثني نشتاكيك خسران العب بضد تقرا لا فيديو يجيني ذا شو ثوالام فين نهضر ثوره فين نهضر ثوره في لي بروبليم لا جيسكا لي بروبليم الفار اي مكي ثوالام la préparation équipe bien évidemment ça me dit que nous allons débriefer comme prévu يمكن débriefer les deux derniers matchs من الجزائر on va débriefer l'Algérie contre le Niger كاودنا قيمه ديال هنا ثاني مير ثنوان ورثم ليليس